Te ju ju patturu patturu, aja gorong bekkune gom ago, mo borjonore mor salam, gurujonore mor hochpana. Aja gorong tumi bekkune gorot ago, aro muiyo gom agong, hintu Punjabot ekkena gorom, idu lu solede. Lu olode tar meaning olode lu idu gorom buyer. Hok junor gai no sogoi di mane tara nagottun rokto eje. Hintu Bhogobano ashirbade mor sikke noi, mui je gom agong. Thik age? Te aja gorong tumi bekkune je gom ago. Te icche mui nuo video anjong toma idu, tomar loi aro nuo guri hoda hobatte, mor nuo experience tomar loi mui share guribatte, tomare janibatte, podang tang guribatte. Te icche video bo sangadik guri interesting. Interesting hitte, karon mui hobor no pang Changma hodadi hi hon siyan paragliding an. Tumi ekkena mui tomattun map sang, paragliding aro adventure, ei dibe sobdo Changma hodadi hi hon mui hobor no pang, monot no udire kunu, tumi ekka comment section ot more hoyo, jani toma idu ei video bo lunge loi tumi jani so. Te jai hok, mui Nepalot jeyonge, ultralight flight gora jeyonge, se video bo jani tumi no so mui upload gocchong, link description ot di dim, tumi mo channel lo berei neyo, sibe sei pariba. Se ultralight flight olode plane, ana nei gurinei mane plane, mane ure udana, thik age? Te icche video bo olode paragliding. Mui YouTube ot mui mane toge siyong, hono Chakma hono video upload gocchong nai, mui no degong, hono video no degong, Chakma paragliding gocchong gurinei. Jai hok, mor ei torobottun ei video mui share gorongor, tomar loi podang tang gorongor, tumi sei pariba ei video bo. Te YouTube ot jani tumi so bohut video age paragliding ot, iye manye mujjo jan mane sando no pan, te iyer accident oye, Bhogobane no deok, te iyer ajibar mane doran. Te mo experience an muiyo tomare hong. Te moro sangadik gurine dor lage. Bego pacche do mor hintu paragliding guribar icche no elo. Mui Nepalot berai jonge, se doganot berade berade, mor sidu hikke oi, travel agent o doganot biret biret TV mane baji don. Se TV ani te dege mane, jiune tourist une experience goron, se video tara mane play goron. E sikkurini digine moro mane gom utti. Karon dikkonge mile gotton ba buro manye gotton, te mui bappunge buro manye jani monottun jam di paron, paragliding guri paron, te mui gabucchune mui hittey no attong. Ei sikkuri gotte gotte gom utte book gocchong. Te booking gocchong, tenga dong mane ja gocche mor. Thik age? Te ekkunu jade jade mui dorangor mane, mo poran bidung bidung gore, ah, ecche hi obo? Te bappunge morot pohi. Sat beja hele bile babor nam. Ja hok dega jabo mane, sahose lukki mane. He? Sahose lukki. Ei sikkurine jiyong. Te last moment ot hi oye, tomare mui degem, hudu hone degem. Last moment ot te mui uttongoi mane, siyot parachute to mane se pene don, parachute to pene don, se je ikko pilot oi. Gai gai do hona mane guribar noi, ikko pilot age, sibe nang olode Rakesh, Nepali, he. Te more hoide, bei hoide, mui jani tore hong, ringi toledi ringi no ses, mane mujungedi sebede. Mujungedi mui jani tore hong, dumur hole mane purr guri dumur hole. Te jani se ajar haj, tore tui dule nore sale hole moro toledi puribongoi, ar dojone ses, samu. Te mor poran nei ar, te jai hok, aro mane degongor unyo manye mile morot mane tara jammattun urodon. Te kunu ready, bekkune ready. Te hokkene mane dumur huye mane muiyo purururu guri jeyong. Te pujuk guri udine te mui uttongoi mane. Thik age? Te amar take off oye, take off hoide siyan, take off oni oi 2-3 minute dole jiye. Sade sade mane hokkene ugure uttong, mui hobor no pang. Te ajol jontronan suru oye de 2-3 minute poredi. Jakkene mane siye mane swing gore de mane, benga pogodi. Karon buerot sole se mane parachute-to, buerottun indi buer ele indi, indi buer ele indi. Te sen automatic pilot-to tar sen gora puribo mane. Segan duri age, duriyan gurinei indi indi gora puribo. Te jekke nahi duriyan ikke indi indi gorebo, sekkene puran birung birung guri puro hobar nei. Ekdom jaro ada utte mane. He, jaro ada hobar nei, tare mui huyong mane. Se ikko famous video agede paragliding, sibe sani mane paji mui huyong. Bhai, tor jani mane tenga bella ili tenga loi, more jani lame de oi. Hintu te hoide mane, ah, hitte dorotte tui mane? Ta hi dore nebo, hi lab age? Te more ekkan buddhi di. Hoide toledi ringi no ses. Tui hoide mujungedi sa. Te mujungedi sange mui ekdom dol dol borop pucche mora agon. Te sindi sine se ekkana mone se. Hondorom gurine jemen ten gurine 4-5 minute mui hadiyong. Te tar poredi atte gurine te mane ekkan dol center-ot jiye ekkan goda ura age, sen Pokhara Lake hoide. Se monottun jan dinedi Pokhara Lake, se Pokhara Lake-ot jene je te thame mane iye hoide ekka dol oye oi, sekkene buerano dol oye oi. Te siyot te gom lage, photo tudo tuline, te atte gurinei landing oye oi. Te poran gom lage. Jai hok, jibonot hintu mui aro next time mui India-t do no gurim, aro Nepal-ot do no gurim parapang, hintu jani Bhogobane jani hobalot thai, bajjo jani thai, jani Europe je parong, Switzerland-ot guribar ekbar mone oi, karon Switzerland sangadik scenery hobar nei. Te se video bo tomare mui icche degangor, ekkana seba je ekkana video bo lamba or, map sang, tumi ekka dole guri seyo, mor experience, te jani gom pode oi video bo, hono Chakma jani, Chakma biline, jani ei video gom pode oi, sale ole tumi like guri do, comment o ekka goccho, mui hobor pang para gurinei, comment gorle mui hobor pem je video tomar dol lage oi, aro jani gom pode ekkana share guri do, aro onyo Chakma hobor para gurinei. Te thik age, aja gorong ei video bo. Te iye iyot take off one oi, mane 2-3 minute poredi tomare je mui hongotte mui ei siyon. Ei undi pijedi ikko ejer paragliding gorer. Tor to rao hongotte siyon hobal bucche, ada mora dekkong mui siyot. Mane ikke lagede mane sej mane mui mane bajim na morim hon mane hi ajibar mane. Ei siyane hoi adventure, he puro utsob mane ar siyan hi. Morot pua hi. Dore laje hono lab nei, so hukko hum mone guri do iye lage. Indi udo jabada oi camera an. Te iyot ekkan tomare hoda hobar sang, mui thik se duri agong, tumi so mo hattani so, thik se duri agong mui belt anot. Te se Rakeshe hoide pilot to, hoide, "Bhai, tui ikko gurinei tui hi babucche, polle tui bajibe nahi? Thik guri durinei hi aje, ekkana free ho na, ekka free ho." Thik guri te more bojai de. Te indi amar mon no mane. Jabotiyo 10-12 minute oye flight duration, mane ugure thana, tar poredi do bahut gom lakke mane, te tomar mone hole tumiyo guri pariba. Sekkene mottun 3500 tenga loyon ni ai. Hello, nice experience. Thank you, Nepal. Te aja gorong tomar ei video bo gom lakke, te jani gom lage de oi hamakkai gurinei ekkena like, comment aro share guri diba de ai. Aro tomar jani hoj pode oi, hoj pebar mone hole sale channel o subscribe guri diba de ai, aro nuo video ele hobor pabara. Te gome thakko, bye bye.